Cuido di dia pa adulto mayor vulnerabel, manera m'a bisa, esaki ta adulto mayor cu ta biba nan so, y e meta di pasadia ta pa facilita cu e adulto mayor por biba mas largo na nan propio hogar, den nan propio hogar. Anto, esaki ta e vision cu nos ta implementando, e maneho cu nos ta implementando, cual ta forma parti di Delta Plan, cual un di punto di salida nan ta pa zorg pa adulto mayor por biba mas largo den nan propio hogar, cu tur e confortabilidad necesario. Y uno ta, e otro aspecto ta pa alivia e peso cu tin riba e cuido informal, pa traha segun e enfoke social, dus e sociale benadering, cual ta loke nos ta enfocando, y mas cu tur cos tambe encarga e actividad, cuminda cayente, tur esaki nan ta cos cu nos ta organisa di un forma structural pa trece structura den bida diario di adulto mayor. E meta di pasadia ta pa e pasadia ta versátil, dus e meta ta pa habri varios pasadia rond di Aruba. E aña aki nos lo habri un cantidad di pasadia rond di nos isla, mañan caba cuminsando cu e prome. E obhetivo nan ta pa garantisa cu e adulto mayor por sigui biba independiente na cas mas largo cu ta posibel. Dos, ta pa alivia e cuido informal, y di tres ta pa e alivio di atencion primario di cas di dokter y a la vez tambe e prevencion di pone adulto mayor keda na hospital of na SABA sin tin cu mester. Dus esaki ta e verkeerde bedden problematiek y esaki tambe atraves di pasadia nos lo atende cu esaki. Pa loke ta trata e cuater clientenan cu por forma parti di pasadia, aki nan ta clientenan cu tin diferente, mirando cu tambe tin diferente tipo di pasadia, lo por yuda diferente adulto mayor cu tin diferente necesidad. Pero un sigur ta cu e lista di espera cu tin pa drenta SABA. Ora m'a bira minister, nos tabata tin un total di 220 persona riba e lista di espera, awe nos tin un total di 150 y mirando cu tambe tin diferente tipo di pasadia, e lista di espera aki nos lo atende cune tambe, pa asina cu nan trece alivio pa adulto mayor, pero tambe pa su familiar. Y unda un cliente por bay ta depende di posibilidad di pasadia. Dus nos tin varios partners cu ta formando parti y ta participando den organisacion di pasadia. Wit Gele Kruis, FCCA, SABA, Buurtzorg, Casmarie, YMCA, Rode Kruis y Club Kibrahacha.